Anyamata Azikwanje eya nyamata Azikwanje uyu ameneyoto watha uyu eya ameneyo boma lamutapa koma ndizonena kuti iyeyo akwenera kukhala kuti watha ndithudi ameneyoto akwenera kwawo kuti kukakhale kumaula chinkachitatu kulumira lilime penanso ndikumalumira mano chitamukwenya ndekuti Sylvester namiwa mukuonanso pa screen wede ndekuti ndikumuphetemula pamene pachapa mwayiona chinali serious kwambiri sichinabiseso nkhope yake olo ndi pang'ono pomwe nde achita paro kuteko kuti chikayankhe mulandu umenewo palinso mulanduso winanso amwene fisiru ndi fisiru amwenetu tifotokoze bwanji motere kunena kuti tinawupatsanitu nkhani ya nyamata Azikwanje kuti anagwidwa angapo ndithu ankakwana kaya 11 amene aja ndipo milandu yawo idatsekulidwa ku khoti kayaso zoyenda bwanji tigagada kuti kumeneko zikhala motani koma ndiye kutitu chinali chaka chatha chimene chocho koma kuchoka nthawi imene chatapasidwa mabelo kunapezeka zonena kuti panali enatu amene iwo sanamangidwe kumadabwa zoti anapita kutino eno malingaliro kuti anathawa mu dziko muno koma ayi ndithu mmodziso mwa iwowo ndi amene mukumona pa screen panopo panepo chithunzi chake chakilini icho eti atavala ndithu red baleta amenetu dzina lake kuteko ndi Nelson Chipokosa ndipotu ndikukumbukira nkhani yomwe inkavuta m'makomenti ndikulutsa nkhani zimene zizi ku Malawi Trends yathu ija kunadzapezeka zonoti anthu ankakamba zoti kodi ameneyo nde bwanji samangidwa ali kutino chifukwa nkhope yake tinata kuiona ndi amenenso ankayita kumenyanso live apolisi akuona pamenepopo kodi iyeyo nde ali kutino pa gululo bwanji palibepo finalero ndizonena kuti amutapa kumapeto kwa wiki yatha apolisi of course akhala akumusaka kuchoka nthawi imeneja kufika panopa koma amakedeka ndithudi kamayenda njira zotani kufikirano tsopano kumapeto kwa wiki yatha pamene amugwira komatu chimene amugwirira si mulandu umene uja okha amugwiranso chifukwa anapalamulaso mulandu wina mwayiona anthutu osokoneza amakhala ndi osokoneza olo zonena kuti wakufunidwa ndi polisi alibe limodzi samaopaso amapezeka akapalamulaso wapalamulaso mulandu otani iyeyu tukutero kweti anapezeka zoti wapeza client wina wake basi notu customer kuti ineyo tu akulu ineyo ndimasintha ndalama zakunja mundipase ndalama zanuzi ndikusintheni ndiye kaya anampatsa ndalama za mtundu wanji kaya anali mayulo kaya anali madollars kandeti zinali koma ndiye kuti ndalama zonse zijatu ndiyoti zimene akumakwana ndalama zokwana 392 miliyoni Malawi kwacha ndikuti zikasinthidwatu zimenezo ndipo izi zinthu zoti zimachitikatu kumayambiriro kwa mwezi uno wa February 2026 basi watenga ndalama zija zonse kuzisintha zikuyenera kukwana 392 miliyoni magayi Malawi kwacha basi ndikuthawa nazo basi kumberaso munthu ujaso mwayiona kuti iwe wapalamula kale mulandu wina uganizira kuti unali mmodzi mwa anyamata Azikwanje upita ukapalamulaso winanso ndalamatu zochuluka izo zomwe tinganene ndi chani ndiye kuti ndi mkhalidwe wake kuba kusokoneza kuchita za umbanda choncho mwayioneti bwanji tipangeko pay attention chithunzi ichi chakummenya namiwa apeti mukuona pamenepe ndetione side inayi bwinobwino kuzumula kuti mwaona apa zikuoneka ngati amachokano kojimula fa kuoneka ngati anyamata amene wandaja amajimula ajatu basi akanyamula zitsulo ndiye kuti no aziopsezatu anthu tikumabera anthu chani zosakhala bwinotu zimenezizi anyways tikukambano zotani apolisi akwanisa kumugwira makamaka mulandu umenewo utatuluka zonena kuti iyeyo wabaso ndalama zimenezo 392 miliyoni Malawi kwacha amutapa after kumutapa ndi pamene nakamuzota iweruso ndingati kuti mulandu wako ndokhawo ya ndiwenso amene takhala ukusaka iweyo ndi amene unali mmodzi mwa aja omenya namiwa ukayankhira milandu yonse iwiri pakamodzi iweyo eyetu ndeti kunena panopa ndizonena kuti ali m'manja mwa polisi akuna kuti akampanga process china chilichonse basi akumane ndi lamulo limene limayenera kukhalira akafike pa khoti
kazi kalembera mabelo nanga sinde kuti nthawi ina iliyonse ziganda zomapasidwa mabelo kumadabwa kuti zikhala motani. Nchifukwa chake ndimanena kuti tibwera tikambe imeneyo, koma choyamba tikambe kunena kuti apolisi apa pa ntchito nde kuti no mukuitha mwayitha kugwira anthu ngati amene wawa, chifukwa kamakhala nde kuti no ali muliyenda muchonchi koma tikuzozola anthu adapalamula ndipo maumboni alipo, timadabwa apolisi kapena mudziwapo kanthu mukungowasiya anthu wazikhala motani kapena mulephera kugwira ntchito yanu, koma ayi finally mwamugwira munthuyi kuti akumane ndi lamulo mmene zimenera kukhalira. Ngolakwa nde kuti ndende basi kukakhale kwawo, ngati ngosalakwa nde kuti amasulidwenso malingana ndi lamulo mmene limenera kukhalira eti. Nawo tikambeno za ku court tsopano, nkhani za Anyamata Azikwanje muona kuti zizi I think chapakati apo kunadzaulutsidwako nkhani zimenezo zinadzatulukako kunoti yayi Azikwanje khangati akalowa mu court chanjanjani, komano nde kuti no serious yake sikuoneka iyayi. Kumakamba zoti chikuchitika ndi chani so chimene inuyo mukudikirira ukhotiko 500 zidabwa pamenepa kuti inuyo ndamakhoti ndamemwe ndi vuto. Fa number 1 anthu awa munapasa mabelo eti sabwino malamulo amatapasidwe mabelo, koma anthu awa zoonatu izi sizabwinolo ndi pang'ono pomwe tikamaona choncho kuti anthuwa maumboni alipo apasidwa mabelo, chabwino mutini malamulo tiyimike apopo apasidwa mabelo wina lesali ndi ufulu onena kuti akhoza kulandira belo. Koma kodi no iwowa nkhani zawo sizimene okhala zatha panopa. Tukamba rundewere za nthawi imene jakaja mu November, December, January, February 4 months nkhani zawozi sizuzuka kuti zikuyenda bwanji. Ngati analowa mu court I think nangova kamodzi kamwina analowanso mu court, koma nde kuti no kumene koko chikuvuta ndi chani, chifukwa ndeti mukafuna maumboni kodi no maumboni palibe, anthu okaperekera umboniwo palibe, mavidiyo palibe, kodi nde kuti zithunzi palibe. Mukamakamba za umboni tutolerabe umboni tingakumvetsetseni tikuna kuti nomwina make nkhani zake palibe maumboni, koma nkhani izizi umboni wake so mutolera kuti no inu tapita ne pagogo kati zitakuuzani tapita ne pagogo mukangosetsa Anyamata Azikwanje nde kuti akumenya namiwa zithunzi zimabwera zambirimbiri pagogo. Mufunanso kapena gogo yakulepherani tapita ne pa Facebook mukasetsa Facebook mukalembe kuti namiwa akumenyedwa ndi Anyamata Azikwanje, basi zithunzi zikabwera zambirimbiri. Ngati mukanikaso tabwerani pomwepa ali pa Justin Tay muzatenge nde kuti muzangopanga screenshot zithunzi zimene tikuzionesa. Nditsanenso zimene mukufunanso chonena kuti inuyo mpaka na anthu amene wawa akumane ndi lamulo mmene limenera kukhalira. Nawo ifetu tidabwa nchifukwa timanena kuti uyuyu watha ifwa zani pamene mulephere kukamanga anthu awa ndi tidabwa, pamene uyuyu mupezeke zoona kuti mulandu wake sokuchedwa tidabwa kuna kuti chikuchedwetsa ndija chifukwa nkhope yakeyo mukuiona pamenepo mukuiona ndo yemweyo uyu ndi yemweyo munthu wake. Ndi chani so chimene china mukufuna kodi kumene koko pena pake rumwe matidabwisa makhotimo ndikuti mumadya mabanzi kapena china chake chikuyendapo. Ino mwenene anthu amene wa milandu yawo ithamangisidwe, anthu agamulidwe, ngolakwa apite kundende ngati ngosalakwa amasulidwe. Koma ndi kuti no tizikhala rolling ona andoni mpaka na tikafike ndi kuti kuchani kuchaka cha 2027 nkhani zake zomwezi mpaka kuti ziwala simutithandiza makhotimo ya akutitu.